السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القوي سلطانه، الواضح برهانه، المبسوط في الوجود كرامه وإحسانه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النور الأنور والسر الأسرار وطريق الأغيار ومفتاح الباب اليسر، سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهر وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. وقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: عند ذكر الأولياء تنزل الرحمة. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Kita pada sore hari ini ditakdirkan Allah berkumpul bersama-sama, tujuan yang sama, langkah kaki yang sama, hadir pada acara sore hari ini hanya membahagiakan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan juga kita menghadiri haul daripada ayahanda kita Al-Alim Al-Fadil Guru Haji Muhammad Yusran. Mudah-mudahan beliau selalu dirahmati Allah dan selalu dicintai oleh Nabi kita Muhammad, dan mudah-mudahan beliau sudah di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga mudah-mudahan yang hadir pada hari ini atau yang menyaksikan di media sosial, mudah-mudahan segala dosa-dosa kita diampuni Allah, dosa kedua orang tua kita dan dosa guru-guru kita, kawan anak, sahabat, jiran, tetangga kita, kaum muslimin dan muslimat, mudah-mudahan diampuni Allah berkat Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun muliakan para habaib, alim ulama, tokoh masyarakat, wabil khusus ada hadir di tengah-tengah kita jurriyatul Rasul sallallahu alaihi wasallam, yaitu akhina fillah Al-Habib Ahmad bin Muhammad bin Abu Bakar Al-Habsyi dari tadi sidin duduk di situ. Dan juga para habaib yang lainnya, kita doakan para habaib di sini mudahan panjang umur, sihat afiat, kabul hajat, dan mudah-mudahan sidin niatnya kabul bini ampat bagi nang wani juga, potongan kada wani juga. Dan juga para alim ulama, guru-guru di sini, guru Tuhan yang kada kalau sebutkan nama beliau satu persatu, mudahan panjang umur pian berataan, dan mudah-mudahan kabul juga hajat sahibul bait, khususnya keluarga besar, keluarga ayahanda Haji Muhammad Yusran almarhum, khususnya guru saleh dan Kanda Fauji seberataan anak sidin. Masya Allah, suaranya bagus-bagus, alim-alim. Ini ciri-ciri orang-orang yang beruntung. Mudah-mudahan anak-anak beliau bisa meneruskan daripada perjuangan abah beliau, mudahan menjadi anak yang saleh, salihah, amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Peristiwa atau setiap ada di antara di daerah Kalimantan Selatan, apabila ada setiap haulan dibacakan maulid, apabila ada orang hendak berpengantinan dibacakan maulid. Kenapa? Karena bila dibacakan maulid di situ hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikatakan salah satu ulama al-alim al-fadil al-arif billah, Tuan Guru Ki Haji Muhammad Sarwani Abdan, atau dikenal dengan Guru Bangil, beliau mengatakan salah satu daripada kitab beliau mengatakan, apabila ada salah satu orang tua kita meninggal dunia, ketika mayatnya ditanam dalam kubur, lalu kita ujar orang Banjar menghitung hari, maniga hari. Ketika dibacakan tahlil, dibacakan Al-Quran, dibacakan salawat, diundang orang kampung menghitung hari, maniga hari, selama 7 hari mayat tersebut kada disiksa oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
sampai maniga hari lalu pulang menuju hari, sampai 7 hari baaruhan pulang ala kadarnya. Di kiau orang kampung seadanya makan bacakan tahlil, maka selama 25 hari mayat di dalam kubur kada disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu dikerjakan lagi menyalawi hari sampai 40 hari mayat tadi kada disiksa Allah Subhanahu wa taala. Sampai menuju 70 sampai menyeratus. Nah habis menyeratus tadi dibacakan tahlil selama 1 tahun mayat tadi kada disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu diadakan pulang haul, tahun kaina tahun yang dihaulakan, maka seterusnya mayat tersebut kada disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah ini untungnya bisi anak nang memperhatikan haul kuitan. Ada ini kada haul kuitan 10 tahun sekali. Tugan sarang burung menaham panen. Nah ingat jasa kuitan. Dan apabila ada salah satu haul dibacakan salawat kepada Nabi Muhammad, apa garang fadilatnya orang membaca salawat kepada Nabi Muhammad? Dalam Al-Quran dikatakan ketika kita membaca Maulid Simatud Durar, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada hambanya, wahai hambaku, kau berkorban, Allah taala kada berkorban. Allah memerintahkan sembahyang, Allah kada sembahyang. Allah memerintahkan kita bajakan, Allah kada bajakan. Tapi ketika Allah Subhanahu wa taala memerintahkan bersalawat kepada kekasihnya Nabi Muhammad, Allah yang pertama kali bersalawat kepada Sayyidina Muhammad. Orang umat Nabi Muhammad nang kada bersalawat rugi. Orang jadi khatib tertinggal salawat kada sah, sembahyang tertinggal salawat kada sah. Ini penting salawat ini pian. Mun kada kawang baca salawat berarti orang tu kada sakulah. Nah salawat dibaca. Hendak sugih salawat, hendak alim salawat, ampih bini panyarikan salawat, bini hakun di madu salawat, hendak disayang laki salawat. Ada amalan buai bila pian hendak bapupol juga muntai bapupol upol dua biji. Lalu pian bila ada maulid membawa banyo andak di muka guru itu dibacakan maulid, kan dibacakan salawat toh. Ada salah satu wali kutub al-alim Profesor Lutul Muhaddis Al-Habib Abdul Qadir bin Abdullah bin Faqih Malang Darul Hadis. Beliau mengatakan dalam ceramah beliau, apabila ada di acara tersebut diucapkan salawat, baik Simatud Durar, berjanji Saraful Anam, khususnya salawat, lalu orang tadi mengandak banyu, maka di situ Allah akan mengandaki 10.000 nur dan 10.000 rahmat Allah Subhanahu wa taala dalam banyu tadi. Ada ini ada kesaruan banyu panitia di penting. Bawa mulai rumah boy banyu. Nah, banyu tadi dibacakan salawat, andak di bubur babigi. Nah, bacakan nangka ini pantun aja bacanya cuma sakti. Orang behari pantun cuma sakti dua. Mun wah ini 2 kitab ada cakap sakti. Orang behari, nah orang behari ini siapakah bila pemuda Batampungas bibinian kalindangan, bila bini Batampungas laki kayak perangkok, bila laki Batampungas kawa pulang menambah. Bacaannya kayak ini tangan cuma sekali lu baca kada boleh diulang, bila kada hafal bila minta lu ini bamplok. Ini orang bahari kada gampang. Ambil banyu salawat tadi, buat bubur babigi, bacakan nur Allah, nur Muhammad di batang tubuhku, seluruh umat Nabi Muhammad jatuh cinta dan sayang kepada diriku berkat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ditiup wae. Nah maka dari itu teknik kurang ceramah. Kayak ini baca ceramah guru apa bacanya? Bani Fir. Buat doa ini nur Allah, nur Muhammad di batang tubuhku, suamiku tercinta tergila-gila kepada diriku berkat la ilaha illallah Rasulullah.
pupur we baca salat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nah bapupur imbah bapupur buai masuk ke kamar jangan babaju pian. Insyaallah laki pian himong pian. Oh nang nini bapupur aku guru aja wani hangit ngalamin pembacaan bang. Bacaannya aku takoni bang Pauji itu gini membawa guru tuh aku takoni. Bang lihatlah ada apa aja jadi ini bukunya kai itu bang harus ampih ke warung jeblay. Ujar kai awal bukannya kayak apa awal jeblay. Ujar kai awal yang kai jangan berumbi kayak awal jeblay. Nah itu berkat sholawat. Orang bahari bila baca bulan maulid banyak di hadapan nih, ada baras, ada lakatan, ada wajik, ada cingkarok, macam-macam, duit macam-macam. Itu ada keberkahan semua karena ketika dibacakan salawat hadir Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah terjadi di mana itu? Haulan baca salawat bulan maulid, hibak, bacipir, banyiru, lakatan ni banyiru kali lagi berangsang banyiru behintalo malam acara maulidnya ketika asrakal mati lampu abut panitia sekali banyala lampu ada bakas telapak batis di lakatan tadi mungkin kawan bak yang ini telapak Rasulullah apa orang berebut bertahan habis lakatan bibian naik tuan rumah angkat batis hibak lakatan di batis. Jadi tuan gurunya untung aku sedikit memakan dan tambah aja tak makan juga bakas betis tuan rumah juga. Nah berkah sholawat ini penting kita ini samunyaan berkah Rasulullah. Hidup kita di dunia ini berkah Rasulullah. Innallaha khalaqa qablal asya inura nabiyika Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di batang tubuh kita ini sudah ada berkah Rasulullah. Allah menciptakan lalu para malaikat bertanya, ya Allah, siapakah makhluk yang kau ciptakan yang paling sempurna, yang paling bagus? Apakah binatang? Apakah kami para malaikat? Apakah para orang-orang? Apakah yang lain alam semesta yang indah? Maka Allah mengatakan, makhluk yang kuciptakan yang paling bagus, yang paling sempurna adalah orang yang bernama manusia. Ujar malaikat, kenapa ada kami? Kami diperintahkan sujud jutaan tahun, kami sujud. Kami bertasbih ribuan tahun, kami bertasbih. Kenapa yang paling bagus makhluk Nabi Muhammad, makhluk Rasulullah, makhluk yang kau ciptakan adalah manusia? Kata Allah, karena batang tubuh manusia itu tulisannya Muhammad. Batang tubuh kita ditulisannya Muhammad. Coba pian cek dari kepala sampai ke batis. Dua Allah ciptakan tapi satu yang berfungsi. Allah ciptakan mata dua sebuting kita melihat. Adalah kira-kira orang dua mata, dua penglihatan. Amun pian tuh sawat dua mata, dua penglihatan masuk ke kalamu melihat bini sikung jadi dua. Hebat. Dua mata Allah ciptakan, satu penglihatan. Nang satu melihat itulah yang bernama Nur Sayyidina Muhammad. Allah ciptakan dua telinga, satu pendengaran. Bila sabuting mendengar juga. Nang tuli itu keduanya ada mendengar. Aku jodoh ini ampibang sudah tuli. Wah jodoh alhamdulillah. Ini makan apa? Hah? Nah sama aja tuli juga. Nah dua telinga Allah ciptakan, satu pendengaran. Nang mendengar itu adalah Nur Muhammad. Dua hidung Allah ciptakan, satu nang kawa mencium Nur Muhammad. Dua bibir yang kau berucap Nur Muhammad. Dua tangan, dua kaki, dua kepala. Coba malam, coba kita tuh diciptakan Allah berisi kepala, bahwa ada atas kan ada, jadi kuyang lah. Kepala atas ada, kepala bawah kan ada payung lah. Ini nyaman nang ini. Bah, biar bungas nang kayak apa biar sarang burung, bus sarang burung kan, bus nang apa kan, among kada bisi nang ini pakai, ini nang ianya ini nah, iya bibinian tuh minang kada hindak tapi nyalungkar seorang malam, bini ulen bang, nah Rasulullah berkat Rasulullah bahkan ketika
ketika dibacakan haul, orang mahaul dibacakan salawat kepada Nabi Muhammad. Ini ada salah satu cerita yang sangat kita pikirkan ketika Al-Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu an, ketika dia ada salah satu tamu, seorang perempuan datang kepada Al-Imam Hasan Al-Basri, wahai imam, aku ini ada bisi anak yang sudah mati, yang sudah meninggal. Lalu kata Imam Hasan Al-Basri, wahai seorang ibu, apa yang kau datang ke rumahku? Aku hendak meminta amalannya, wahai Imam Hasan Al-Basri. Adakah satu amalan agar aku ini bisa kena bermimpi melihat anakku itu dikubur? Apakah diajab Allah atau kada? Ujar Al-Imam Hasan Al-Basri, kau bacalah salawat kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berapa yang kau baca? Kata Imam Hasan Al-Basri, baca sekuat ketika kau hendak tidur, anak gue baca salawat sampai kau tertidur. Pulanglah ibu ini ke rumah, ketika membaca salawat, malam dia bermimpi melihat anaknya di dalam kubur disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam sejarah itu dikatakan ketika ibu tersebut bermimpi melihat anaknya diajab oleh Allah, kepalanya diikat, betis diikat, ditarik-tarik oleh malaikat sampai putus badan anaknya tersebut. Keesokan harinya ibu ini datang lagi ke rumah Al-Imam Hasan Al-Basri, berkata, wahai imam, aku tadi malam sudah bermimpi melihat anakku diazab oleh Allah, kepalanya diikat, batisnya diikat, ditarik-tarik oleh malaikat kiri dan kanan hingga putuslah batang tubuh anakku ini, disiksa oleh Allah setiap waktu oleh Allah Subhanahu wa taala. Mendengar kisah cerita ibu tersebut tentang mimpinya melihat keadaan anak dalam kubur diajab oleh Allah, seorang wali min auliya Allah, Al-Imam Hasan Al-Basri pun kada sadar diri, pingsan, ketakutan. Kenapa? Kalau kena aku masuk ke dalam kubur diajab yang sama oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi ketika malam berikutnya Al-Imam Hasan Al-Basri pun tertidur, dia bermimpi. Dalam mimpi ini Allah masukkan ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala, surga yang indah, yang bagus. Tapi ketika dia memandang satu arah, ada surga yang paling bagus mengalahkan surga Al-Imam Hasan Al-Basri. Al-Imam Hasan Al-Basri mempunyai surga yang bagus, tapi ada lagi yang mengalahkan surganya. Jangan di kampung ini ada rumah yang bagus, ada lagi yang bagus rumahnya. Lalu wajah Imam Hasan Al-Basri, wahai malaikat, siapa ampun surga ini? Lalu kata malaikat, wahai Al-Imam Hasan Al-Basri, silahkan kau masuk ke dalam surga itu. Siapa pemilik surga tersebut? Masuklah Al-Imam Hasan Al-Basri dalam ke surga tersebut dengan mimpinya. Ketika dia melihat dalam surga itu ada seorang perempuan dilayani ribuan bidadari, makanan yang lezat. Nih, banyak makanan sini. Ada kelingking, ada anggur, ada limau, ada buah nahabang, ada buah pisang. Ini pisang mana? Ini pisang ini buah paling jujur di dunia, kada pernah berdusta. Masuk kuning, keluar kuning. Apalagi nasi kuning. Oh, kalau nasi putih itu ada jujur berdusta. Nah, banyak makanan yang lezat. Lalu kata Al-Imam Hasan Al-Basri, wahai perempuan, siapa apa amalan kamu waktu di dunia? Lalu seorang anak yang dalam surga dia mengatakan, wahai Al-Imam Hasan Al-Basri, mamaku pernah datang ke rumah pian. Mamaku pernah meminta amalan lawan pian. Lalu Al-Imam Hasan Al-Basri berkata, wahai fulan, mama ikam bakisah lawan aku, ikam diajab oleh Allah, kepalamu diikat, kakimu diikat, ditarik-tarik oleh malaikat, kau diajab setiap waktu oleh Allah. Lalu kenapa kau ada di dalam surga? Kata seorang perempuan tadi, memang aku kisah ibu itu bujur aja. Aku memang dahulu diajab oleh Allah. Apa yang dikisahkan mamaku itu bujur. Lalu kata Al-Imam Hasan Al-Basri, lalu apa amalan ibadah ikam kau ada dalam surga, dan surga ikam mengalahkan surga yang aku miliki. Kata seorang perempuan yang dalam surga tadi, wahai Al-Imam Hasan Al-Basri, pada suatu hari kami ini di pakuburan muslim, jumlahnya 55.000 orang, semuanya diajab oleh Allah, macam-macam ajaban. Lalu pada suatu hari ada di Tabatan orang mahaul, kami tulakan dan sana kunang hidup, kawan kunang hidup, berjalan menuju haul, orang membaca salawat kepada Nabi Muhammad. Ketika dang sanaku berjalan, kawanku berjalan, anakku berjalan, mamarinaku berjalan meliwati kuburan kami nang samuyan diajab oleh Allah.
lalu ini sambil berjalan tali hati kubur kami kada terasanya mengucapkan yusalluna ala nabi bersalawat sekali lawan Rasulullah. Nah berkah nang sekali itulah kami sabarataan dimasukkan Allah ke dalam surganya Allah subhanahu wa ta'ala. Apalagi orang diajakan haul ini banyak berapa kali tadi boleh maulid lagunya dangdung macam orang boleh bila bersalawat awalnya bahu yang tua jangan diam aja. Nah orang pian hadir sini baca salawat kuitan pian nini pian datuk pian sudah ada bersama Nabi Muhammad. Ini orang bila bahaul itu bermaulitan ini gak ada bila pengantinan dangdutan lagunya macam-macam. Apa lagunya bila pengantin tuh dibacakan maulid insya Allah anaknya menjadi orang soleh. Bila pengantinan tuh gak ada pengantin bedum becatur madang subuh aja apa bau sekian tanah ya lah pada bedum ya lah bini tuh bila amuk itu ranai. Nah ini berkah salawat pian duduk di sini berapa jam berapa pian mengucapkan salawat itu abah mama pian dalam kubur juga bertindik-tindik kenyamanan kesukaan karena dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Inilah orang nang faham orang nang pikirannya pintar bila ada mahauli abah mama ucapkan salawat kepada Nabi Muhammad. Undang Tuhan maulid undang ujar guru ongkos transportnya aja tapi bulutnya diamploki juga taksinya wara lah para kawan. Iyalah memberi karaoke 5 juta memberi tukang maulid 1 juta luput sekali itu. Udah mau undang karaoke itu 5 juta mau undang maulid ini 100 juta ya Allah ujung ada tai. Ya kan? Nah berkah salawat berkah salawat kuitan kita kali diajab oleh Allah berkah salawat rezeki kita mudah berkah salawat anak kita menjadi orang soleh berkah salawat kita masuk ke dalam surga bertemu dengan Rasulullah samunyaan berkah Habibuna Muhammad. Ada ini hendak sugih macam-macam nukar buntut luput taros mencari harta karun lapas taros begawi macam-macam sudah duit Soekarno melampahkan duit Soeharto dilampahkan ada musugi juga. Nah ada kisah orang anak sugih kisah orang anak sugih hujan nang bini abahnya tuh di Tabatan tuh ada Habib Ahmad Habib Ahmad tuh ada di Buntok tuh dia misalnya di Buntok di sini orang tuh banyak abahnya aja minta banyu macam-macam minta patuah minta bacaan sugihan orang coba bang betakon lawan tuan guru tuh lawan Habib agar kita nih sugih lalu ujar nang bini ikam bila kada hakun abahnya ai meminta banyu lawan Habib nah malam ini ikam kunci lawang berangkat na laki nah orang miskin tuh kada mau bang beces besupet kada bakunyung mulai di Tabatan kamar abahan bakunyung pemuda Lampung bakunyung ke rumah Habib orang miskin kada mula orang miskin tuh besupet itu orang sugih bakal tuh kada bejukung ada orang miskin bakunyung ke rumah Habib 4 jam bakunyung baganding lawan kapal batu bara sampai di rumah Habib bibi barabahan assalamualaikum waalaikumsalam omah ya Habib kan bahasa Habib bilang apa aku nih bipai terpaksa sebenarnya aku nih kada hakun bang rumah pian cuma lantaran aku sayang lawan bini karena biniku hendak merubah nasib aku kasih ini hendak minta amalan apa nang pian bari agar aku nih sugih aku nih bipai saumuran menimak buntut di Tabatan tuh tahu datang aku sudah mulai dari 1 sampai 10 timbak luput terus mulai 10 ke 1 bang luput itu juga. Nah nasib ada mau sugih macam-macam juga berhuma malah dulang amas macam-macam ada mau sugih juga. Ujar Habib ikam hana sugih adalah apa garang Habib amalakan sembahyang duha ya 2 rakaat bangsa sehari sebelum zuhur. Ujar nang datang nih kayak apa Habib sembahyang duha ulun jujur bipai nah pian lawan pian jaku jujur amun di rumah sakampungan Tabatan tuh kudus taib datang aku nih sembahyang 1 tahun 2 kali jadi baik ya raya haji lawan hari Idul Fitri itu aja
hanya di baju aja nang lainnya kudus tahi beratan nang kaya apa sambayang duha oma ujar Habib anak sugilai kam sambayang duha jangan bisa nang lain dia dipain lain jangan sambayang ujar Habib mengadakan sambayang baca amalakan ayat 1000 dinar wa may yattaqillah yaj'allahu mahrajan wa yarzuq min haitsu la yahtasib sampai akhir berapa kali baca 1000 kali sehari oma Habib banyaknya kalau banyakan nih baik ulun Fatihah aja talang tak bujur majar Habib anak sugih sambahyang kada bisa bak amaliyah kada bisa anak sugih lah nang lain aja baik jangan sambahyang jangan bacaan ajimat kabarang ujar Habib kayak ini sudah kami papatinnya sudah mengeluarkan nih ambil batu nang kenal di muka rumah batunya kayak sumangkanang 5 kilo tuh batu gunung bawa ke sini betul ku bacakan salawat ku bacakan kena bacaan ikam sampai ke rumah batu ini bawa ke rumah kena dia apakan diambung ketika ikam maambung batu nang 3 buting tadi ucapkan di salawat kepada Nabi Muhammad bila gugur sambat apakah hendak ikam jadi ambung pertama jadi emas ambung nang kedua jadi berlian ambung nang ketiga jadi duit terima kasih terima kasih bambu pada Allah bulik sidin buat di karung batu tadi andak ini jarak dari tank bulik belarut pamanaan 4 jam bakunyong bulik 12 jam kenapa kapal batu bara ada yang lalunya sampai di rumah 12 jam 6 mesin subuh mulai rumah Habib jam 6 kemarin sampai ke rumah tangan tak kerucut paler tak kerucut juga lawas di benyu kan naik ke rumah ujan nang bini oma lawasnya ikam hakam kusuruh kepada Habib lawasnya bang apa nang diberi Habib ujar laki aku ni umanyain antaran sayang lawan ikam lalu aku terlibat lawan Habib ujar Habib amalakan sambayang duha aku kan bisa uma mulai jaka tahu ikam mulai beherik isi sambayang kada aku ambil laki mulai cuma setelah lanjut sudah 7 anak mau demawai Bapak apa disuruh Habib pulang membaca ayat 1000 dinar aku bisa membaca sama haji ada sabung lo tambuknya ikam nih Bapak apa ini bang nah di karung ini diberi Habib bungo di mana ikam mana utak bungo laki ini di muka rumah beda ya betul dibawa pulang belang pelapah ujar nang laki ini batu ajaib ini batu ada batu dibacakan Habib tapi ngaran orang yakin biar terjadilah orang ini bila anak sugih kalau sudah takdir Allah subhanahu wa ta'ala sugih ini bukan kisah sembarangan ini kita menguji keyakinan bagaimana orang ini hendak berubah nasib hujan nang bini angkat batunya kayak apa ujar Habib bila kita ambung gugur ucapkan salawat kepada Nabi Muhammad apa permintaan kita Allah akan mengabulkan hujan nang bini ampung wah ini hujan laki sabar dulu aku ini lapah kami itilah betisku tak kerucut nah tangan menggetar 12 jam aku di banyu lihatlah yang di bawah tak kerucut kayak nang apa tuh kayak pacat hujan nang bini ya sudah cuma nang bini ini pian sedikit ada penyakit aneh di awaknya urangnya latah tahulah latah gigiran nang bini rumahnya rumah kayu nang bini maulahakan laki kelaparan kehausan 12 jam di banyu batu diandak batu di muka rumah nang bini di belakang rumah manyanga iwa manyanga tarung nang laki ini maambung kada apa dah lawan nang bini sudah gigiran pak maambung pertama pian bismillahirrahmanirrahim batunya genal kayak kepala tuh ya pak ketika maambung Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad hujan laki sugih yang bini tak ajut sugih palir kalau hujan ya. Seketika itu juga karena anak laki itu yakin kepada Allah batu samurumahan itu sok rinjing cubik jadi palir bertahan Allahu Akbar hujan nang laki bungonya ikam kenapa sambat paler tahu aja aku nih gigi dan orang bila maambung itu bepadah lawan aku bejauh dahulu
hibak di rumah. Ini aja, ini kisah bukan carupuk, ada kita ambil intisari kisah ini bagaimana Allah mentakdirkan seorang manusia itu apakah inya sugih atau miskin. Buka kulkas hibak paler, buka tutudung hibak paler, ada nang panjang ada nang handap, ada nang pingkar, ada juga koma aja nang bini banyaknya kayak haruan tuh bang. Sama laman nang bini ini kada kau guring gerebek hujan nang ini berabutin di betuk dua, alhamdulillah ambung lagi sebiji betuk minta lawan Allah apa hilangkan palir nang banyak, jangan nang banyak disabuting ampun ikam jauh kalau pahan mana yang akhirnya diambung batu nang kedua ujang laki bismillahirrahmanirrahim Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ambung gugur hilang akan paler hilang japai ambung laki umpat hilang dia laki kapuhunan aku lah kapuhunan gue hujan nang bini ampun ikam hilang juga ada bepaler. Nah hujan nang laki sebiji batu aja lagi kita meminta lang lagi udah kau lagi sebiji batu aja lagi ini penentuan cuma aku udah kulit mambungin lagi ikam aja apa keputusan ikam apa kehendak ikam aku ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala bila ikam mambung hendak sugih ikam hidup seumuran kada bepaler tapi bila ikam mambung hendak paler kada mesugih sebuting aja permintaan hujan nang bini aku beristiharah 7 hari beristiharah batu tadi pian maandak bagaimana laku tak gugur sambahyang andak di pashapan guru ay usalli fardhu maghrib Allahu akbar nang bini cangang ka batu hati bapanden sugih ka paler ada husuk lagi sembahyang 7 hari istiharah hujan laki apa keputusan ikam apapun keputusan ikam asal ikam bahagia aku ikhlas karena Allah subhanahu wa ta'ala laki ini dulu hujan nang bini buat apa aku bisa serang burung banyak emas banyak mobil harat tapi hidup kada bapaler kada sugih orang nah danganakan di binian danganakan di binian danganakan ini bagi binian danganakan amun pian laki pian nang itu ada aja sugih sudah biar bang itu nang bahagiakan hujan nang binian laki nang apa ambung haja batu sebegini kada usah minta nang lain adakan palet ikam sebuting aja jangan banyak bila banyak ini kalau gimana menghilangkan ayo sudah setuju ikhlas ambung yang terakhir karena ini sudah takdir Allah subhanahu wa ta'ala hujan nang bini buat apa aku sugih tapi kada beisi nang gitu sunyi juga biarlah aku hidup miskin mungkin sudah takdir Allah subhanahu wa ta'ala kita syukuri kepada Allah subhanahu wa ta'ala mungkin kita di dunia miskin bisa di akhirat dikayakan Allah subhanahu wa ta'ala akhirnya nang laki maambung di batu terakhir ketika diambung Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adakan palerku sebuting tekum nang bini takipik pulang genaliakan sedikit aja akhirnya dapat rezeki nah bagaimana sedikit berkah salawat kepada Nabi Muhammad jadi mun ada di kampung tu buai di masjid kah guru siapakah nang datang di kampung ini berdiam ada di situ membaca dalail burdah si membaca maulid datangi karena di situ hadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam guru sakumpul luar biasa bagaimana hati beliau, pikiran beliau, awak beliau semuanya anak mikirkan Rasulullah. Bahkan beliau ketika membaca syair, membacakan melantunan lagu syair kasidah untuk Nabi Muhammad sampai bertitikan air mata. Aba guru sobol bagaimana mahabbahnya dengan Rasulullah. Maka kata Rasulullah SAW di akhir zaman kata Rasulullah, para sahabat berkata, ya Rasulullah, adakah nanti umatmu yang kada bisa melihat wajahmu dunia wal akhirah? Ujar Rasulullah, ada 3 macam. Bila ada 3 macam ini salah satu umatku dia mengerjakan waktu di dunia, maka dia kada bisa berjumpa dengan aku dunia dan akhirat.
Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, apa yang tiga pertama? Yang pertama kata Rasulullah, orang yang kada bisa melihat wajahku di dunia dan akhirat, dan orang ini bakal celaka penghuni neraka, ialah orang yang durhaka lawan kuitan. Durhaka lawan kuitan. Hati-hati bulah kuitan. Ini kuitan tuha-tuha di kampung, kita merantau kampung lain. Bulan puasa diingatakan kuitan tuh saban, kirimi gula baras. Kasihan sidin dua laki bini di rumah, aul makan gebin tiap hari. Aul dulu dahul makan gebin ni asa kurukan baru. Mari hadi ke rumah anak sidin bungas datang dari Samarinda membawa wadai kungkuang. Wah gebin Samarinda, anak orang di Kapuas datang bawa iwak karing, mandai tarap buruk iwak wadi. Aku sudah darah tinggi jadi benar anaknya ada paham. Orang sama-sama waktu kuitan hidup tuh nah dihimbungi kuitan tadi. Ada ini sudah kuitan garing. Apa datang? Anggur datang. Apel datang. Apa lagi? Limau datang. Kempakin datang. Sudah kuitan wages. Mandai. Wak wadi, iwak talang, iwak sapat, macam-macam, nang karing-karing, kuitan sudah tinggi, sama aja kuitan mati. Durhaka lawan kuitan kata Nabi, orang ini kada bisa berjumpa lawan aku dunia wal akhirat. Ada kisah orang bahari, anak menimpas abahnya, pakai para panjang dulu ujar apa kisahnya? Nah anak ini lagi halus, digaduh, disakulahkan, diungkusi pulang, ganal, dikawinakan pulang, jadi pegawai pulang. Imbah kawin dengan kawin itu kan betianan ini ditugal kan. Nah lalu ujar nang anak tadi nih, bininya sudah 9 bulan gue betianan, berarti 9 hari beranak. Cuma nang laki ini ada tugas di Jakarta, mau kada mau berangkat. Lalu ujar nang anak ibah ma gaduhakan malah biniku 9 bulan sudah beranak, aku nih anak ke Jakarta satu mat lah, umah aja nang kuitan bungul nih ikam. Mulai lagi harus kamu gaduh sudah kumudali kesakulahkan di PNS bini pulang dah ragu satu mat jebahin. Aku ini penting pulang nang anak ke Jakarta nang abah menggaduh. Saminggo nang bini sakit parut telepon anak boleh bini ika mana beranak sudah buka 70 barang kisah juga biar buka 9 buka 70 bisa penting kau boleh bini ika mana beranak ada kawa bahai ulun ini nah sudah tugas ulun bulik dipecat oleh atasan urusakan namanya bini ulun tuh ayah pak agak selamat anak ulun lahir selamat, lahirlah anak tersebut 40 kilo lahir. Wajar juga begisah kalau waktu sebutin kau mah anaknya mempercaya disebut hungang ya. Datang nang anak melihat anak lama bini selamat ujar nang anak terima kasih banyak bahai pian sudah manggadu bini ulun mulainya betianan sampai beranak sampai ulun datang ujar nang abah nak sini heula minta maaf abah nak lah kenapa tahu tang di bidan kah tahu tang di rumah sakit kah ada. Malam tadi nak kayak aku ini sudah berikhtiar malam tadi bini ikam tuh anak ikam nang halus nah hanya beranak nak manangis kajar habang matanya awaknya habang anak menyusu kabis susu bini ikam cuma bini susu ikam tuh susunya mangkar karas susu ya lah biar nang susu beranak lah susu karas dipicik pakai alat kada muka luar dipicik kada muka luar juga. Habis ikhtiar nak kayak aku minta baju lawan Habib menaruh tawar dingin kada muka lo susu bini ikam juga. Bapak ngapa? Jam 4 subuh itu aku habis ikhtiar sudah. Ku isap keluar. Mandangan abahnya meisap susu bininya mengambil parang panjang. Dasar abah kurang ajar. Abah akan hukum. Aduakan ke polisi. Buka abahnya ke kantor polisi di kampung parang panjang. Jadi polisi kapolsek sabar dulu apa? Gerang ikam ramai pas abah ikam. Abah kuni ada pasal dia adalah asusila dengan bini kok. Hujan nang abah aku manulungi anak ikam manusia ini. Cucu kuni anak bunyusu susunya tuh sandet makan kada muka luar. Tapi cuma habis itu aku isap keluar. Ujar polisi bapak ini darurat sudah. Kada ujar anak-anak. Kulapurakan ada pasalnya.
Ujian abah sabar nak jangan belelapuran supan kita sakampung kada. Ujian abah sarek na abah. Oke, jangan abah ikam laporkan silakan, tapi aku melapor juga. Aku hanya sekali maisap susu bini ikam pernah timpas. Ikam 7 tahun maisap susu biniku kada pernah menimpas. Ayo kita badut. Ikam aku sekali 10 tahun di penjara, tapi ikam 7 tahun maisap susu biniku. Aku kada rida jangan lagi. Nah, orang durhaka lawan kuitan ada pernah berdapat lawan Nabi dunia. Nang kedua, orang nang kada berdapat lawan Nabi Muhammad dunia wal akhirat adalah orang nang pamalar. Tahu lah pamalar. Ingkin jauh orang tapin tuh pitih gitu we. Jauh orang amun tay ingkin berajut. Assalamualaikum. Kepintaan Pak Haji. Pacang mangun langgar kita badan. Oh, nampini pamurah. Nah laki pamalar. Ibu nampini umur 10.000, wah 100.000. Ngacak laki bungoy kam. Aku hari-hari mencari iwak ke sungai. Berjual ikan bahar banyak bersedekah 1.000 kan cukup baik. Nang bini pamurah, nang bini pamalar. Jangan pamalar seorang orang pamalar bila mendengar nama Nabi Muhammad muntungnya kada bersalah. Salawat nih orang karena mau berdapat lawan Nabi Muhammad dunia wal akhirat. Pamalar harta, pamalar muntung, pamalar tenaga. Nah, jangan pamalar boy. Pamurah aja biar. Nang terakhir ujar Nabi, orang nang kada mau berdapat lawan aku dunia wal akhirat adalah orang nang katuju mahulud sunnah Nabi Muhammad. Ini nang banyak binian nang kada terasa muntung untuk menyambati sunnah Nabi. Kita tuh di rumah tukang bica miskin aja nya cuma bini 4 jadi ciku bungoy kada sesuai lang muka gawian bini 4 rumah. Itu sunnah Nabi. Ciri-ciri wali Allah bibinian itu, ciri-ciri wali Allah subhanahu wa ta'ala bibinian ini akan menjadi wali Allah ta'ala. Contohnya mau di mado tuh wali sudah bibinian tuh wali sal ikhlas saja anu gue aja berat bang tapi hadiahnya surga. Kami jalan lain gue nang jalan lain macet sudah bertanya gitu. Ini hadiahnya surga. Dengarkan gue nya kada sakit di madu tuh nang ingin tuh kan hilang kebahandap kada juga. Cuma nang apakah kita disebut dijajah Allah dijajah binian bertahan ulun nah lah katahuan ceramah kata batani bebulang nang kain bersurban. Nah katahuan bini biar ulun berbini di sini. Nah buli ke rumah tuh bulang kayaknya jalan ini nah ada wujud lagi hilang konsentrasi hilang kabar jadi lawang ini sunnah nang nyaman tapi sulit dikerjakan. Nah bagi orang-orang yang berani saja. Nah, ya Habib berani ketahuan dua ini juga jagau tato cap naga sidin tato cap itik orang alabiu tato cap itik. Nah jangan diolok sunnah Nabi Muhammad. Kawan misalnya insyaf dulu nyau ayam beli ke kampung bebulang bahasa gamis juga ngajak kawan kayak Pak Alimnya. Nah itu bahaya, itu sunnah Nabi dihuluh bahaya. Orang ini bisa ada berdapat lawan Nabi mahal sunnah Nabi Muhammad. Bina di kawan bagian di dukaan di muka langgar kawan datang pengen tuan guru lalu aja. Nah itu bahaya juga kawan. Sunnah Nabi yang paling nyaman tuh malam Jumat tuh tahun nih ya nang tahu sunnah Nabi terakhir dari penutup orang bulik orang saumur ada suara sini di bawah sini awal dua kali 4 jam kan sampai kita bentar disepit tuh ini jurun jangan berjalan berapa jam sampai ruang beher itu ulun lagi kekanakan sakampung di Bajungan lagi sakulah sampai bulikan nyapa kapal bunang kemana nya kapal ingkau kata bukan ada suah kita ada suah kayak apakah sampai umur sini yang udah kayak ini kayaknya anu bukan tabukan juga sungai juga nyaman di kampung kita juga. Sunnah Nabi Muhammad ini kisah abah guru sakumpul terakhir berkah Syekh Samman. Syekh Samman itu luar biasa. Ujar abah guru sakumpul Syekh Samman itu barang siapa
nang memperingati haul setiap tahun si Saman, maka orang ini akan dimurahkan rezeki oleh Allah. Nah amalan sugih ya pian mengamalkan tiap tahun haul si Saman, sarang burung pian tuh hibak isinya asal ada burungnya. Ya kan? Nah ulun pernah bertakun salah satu habaib, ulun bisa sarang burung juga gue, sarang burung nih ampun ulun tuh halus dia ya 6 kali 8 lah 4 lantai setahun 10 kilo isinya kurang 9 kilo lebih. 10 kilo isinya kurang 9 kilo lebih lah ya setengah kilo lah setahun setengah jauh bib kenapa bib saya kira banyak isinya. Ujar sini jangan badua ikan banyak burungnya, badua lawan Allah banyak liurnya. Nah bujur jauh ini kita badua banyak burungnya guru, banyak burung ada beliur ada payu juga, burung hantu tak buat juga, burung kaliangan dia juga, burung pipit tak buat juga. Ya Allah mudahan banyak liurnya. Nah itu badua lawan Allah nang bisa nang burung tuh. Tapi ujar Sidin ada nama burung itu nang memang khusus kalau kita kiau burung tadi datang anak buahnya. Nah ngaran burung tadi. Nah kadang pedahakan itu rahasia ulun surangan aja. Nah kena ulun berjual tahun kena 5 kilo nyawa pedahakan. Nah alhamdulillah ya sudah 1 kilo pang isinya setahun saja loh. Alhamdulillah. Jadi bacaannya 4 aja Sidin. 4 aja Fatihah aja. Lalu dipanggil ngaran burung tadi, ngaran burung. Ngaran burung itu macam-macam, ada ngaran banyu, ada ngaran duit, ada ngaran angin, orang bahari tahu. Nah ngaran burung tuh mau ada tahu pian, wah mau tahu kita ngaran bini kiau kan, umanya, coba sahabat ngarannya, umanya sepulan, datang ada, datang, itu juga bisa sarang burung, burung kesini, datangnya, asal tahu ngarannya, mau nggak tahu ngarannya ya, menu masuk menu kada ya, kamu sakali itu kada kawa, ini rahasia. Anak adalah mengenai balakatan 2 kilo. Ada tuh ilmu ladun nih, alhamdulillah. Nah, lalu kisah terakhir lah, kisah orang mengamalkan sunnah Nabi Muhammad. Ini kisah abah guru sakumpul bahari waktu pengajian bisa kumpul. Ujar Sidin malam Jumat ada orang hendak mengamalkan sunnah Nabi jadi Sidin. Nang bini meminum sari rapat 17 cangkir gitu. Nang laki menguntal pil kita 70 buting. Nah, ini kisah abah guru bukan aja biar kisahnya guru berkisah. Cuma ya abah guru 2 laki bini meminum ubat-ubat tadi kada kaganangan sakalambu lawan anak umur 5 tahun masih belum guring. Cuma tak kinum sudah ubat. Lalu ujar abah guru nang laki ini minum pil kita 70 buting tadi naik sudah ubat langsung. Cuma anak-anak itu guliat ujar abah guru. Jadi jangan kena laki, apa anak kita guring kah sudah? Ujar laki dilihat kena guring bang jan. Laki langsung menyising tapih benar menyising ini. Anak marungkau bini sudah, bibi yang marungkau. Bangun anak tadi kada jadi pulang. Maka ubat sudah kinum nih. Setengah jam pulang lagi manu pangrasa nih. Nah ujar nang laki aumanya kayak apa anak kita guring kah? Kena guring bang jar. Dilihat pinaranai jising tapih pula anak laki dia menungkang di atas perut ini bangun kata jadi pulang. Lalu ujar nang bini abahnya ini kisah abah guru ini. Ujar nang bini abahnya bila kita ini anak ujar arwah abah bila anak tuh positif guring cabut aja rambutnya 3 buting cabut rambut nah bila kita mencabut 3 kali mencabut rambut anak tuh ini bakal diam tuh positif guring. Nah, cabut rambut. Ujar nang laki itu beres siap. Setengah jam nang laki ini guru mencabut rambut anak. Tak cabut sekali berdiam. Tak cabut 2 kali berdiam. Tak cabut 3 kali berdiam. Alhamdulillah yang laki guring anak kita sudah. Akhirnya terjadi pembunuhan Yahudi malam itu. Banyak orang bercapak menabungkan orang mati oleh Yahudi mati malam itu. Cuma ujar abah guru sakumpul nang bini ini ahli sholawat. Beisukan rambut basah pupur mambun gincu mahabang mangubui kambang bang enam bini bersalawat Sidina Nabi ujar nang bini nak laki turun bini besair salawat kada mukalah
laki menyahuti, malam tadi nyaman, malam tadi nyaman, malam tadi nyaman. Jadi laki. Nang anak turun pulang, abah bersalawat, abah mama besaya, hujan anak, kepalaku gundul, kepalaku gundul, kepalaku gundul, hujan anak. Nah kata hawan anak lang tuh kisah dulu tuh kita kisah sini tuh. Oh mah jadi mun ada anak sinang gundul tuh akibat abahnya tiap malam mencabut rambut. Nah mungkin ini aja dah perlu sampaikan lah karena mengabulkan hajat. Jadi minta kata batan dah si Pauji ini sebenarnya ulun mulai malam tadi itu ada Guru Muhammad sampai jam 4 subuh. Jadi jadi sidin kita jam 7 ditunggu sepet dah. Ulun jam 5 berangkat langsung. Sekalinya sini tadi hurung gedang. Sekali jam 7 palangkanya. Jauh jam 7 palangka jam 8 kalsel. Bah jadi kita maka ibu Abu Nawas juga sendiri. Takutan gurunya lah wadah tangga. Iya ambil kita. Tapi alhamdulillah sampai di sini mudahan berkah kita mahauli abah kita Haji Muhammad Yusran ini mudah-mudahan kita semohon hajat kita dikabulkan Allah.